Tere õhtust, head jalgpallisõbrad. Ligi poolteist kuud ootust on läbi ja Eesti liiga jalgpall on nüüd taas tele-eetris soccer.ee otseülekanne siit Tartust Tamme staadionilt. Õige pea algab täna vähemalt sama laedat mängu ja ilusaid väravaid, kui see Pärna oma oli. Aga mäng on alanud. Mainime üle ka kohustuslikult mängukohtunikud. Joosepilt kerge ärevus oli, aga Pedo mängib kindlalt. Eemalt tuleb löök ja on sees läbi Edgar Lehe käte. Tundub, et see vall sisse läheb ja Kristoffer Reinberg vana koduklubi vastu ja ei jäta mees tähistamata. Jookseb ka siia oma fännide poole peal ära ja oi kui magus see kindlasti temal oli. Senderdus tuleb sealt küll tagasi, aga kas jääb Velkole või mitte? Tundub, et mitte. Kui Savisa nüüd ise seda palli tagasi ei võida. Porilal on väga palju ruumi õiguselt, super sööd, Porila ei ole suluseisus ja lööb teise ära Andre Porila. 27. minutil lööb Santos 2-0 ja Velko on praegu hädas ja milline eeltöö kõigepealt õiguselt ja väga külma kõhuga seal ka Andre Porila selle ära lahendab ja teist mängu järjest Porila Velko vastu skoori teeb seal. Velko kaitsjad laiutavad käsi. Kukub Vellama, aga ei anta vilet. Kaks number 14 vasakul järel kokku saanud Reinberg ja Pärn. Reinberg ise palliga tuleb suurepärane tsenderdus ja kolm on olemas. Reinberg riputab ja Alar Alve võtab selle õuna sealt ja paneb peaga võrku ära. Ja 3-0 on juba mäekõrgun edu arvestades tänast mängu ja tänast Tartu Velkot. Ei ole neil isegi kolme jagu võimalusi olnud. Ja nüüd on vaja kolm lüüa, et kõigest punkt siin koduplatsil kätte saada. Marten Margus siin saab selle pidama ja nüüd tuleb üks ühele taas. Pedosk kriisa on väljas, mängib Pedosk kriisast mööda ja lööb ühe tagasi. 15 minutit on veel aega Velkol ja nüüd on ka Rasmus Kriisa värava lukk murtud. 3-1 on seis. Kartsep läheb seal seletab natuke Marko Liivaga, aga seda väravat ikkagi ära ei seleta vastas meeskonnalt ja ergutab see ka kindlasti Tartu Velkot. Margus siit võtab palli. Pärn kolme vahelt purjetab, mäletame küll, mis ta seal Annelinnas kuu aega tagasi tegi. Oli seal paar puudet puudu, oleks tuubel kaks olnud, aga nüüd tuleb hoopis Santos kiirrünnakusse. Karl Rudolf Õigus mängib lehest mööda ja lööb neljanda. See, mida tegi Pärn Annelinnas teeb nüüd. Karl Rudolf Õigus Velko kodus purjetab kogu Velkost mööda ja läheb, võtab selle neljanda palli ja paneb selle võrku ära 4-1. Korraks kindlasti tulid juba Santose fännidele siin muremõtted pähe, et kas tõesti mängitakse ka 3-0 edu maha, aga 4-1 on ikkagi parem kui 3-1 kõvasti. Järjekordne võimalus Santosele otsitakse taas Reinbergi. Reinberg versus Margus. Võtab uuesti vasakule, tõstab taha posti, täiesti vabana ja värav number viis tuleb siit. Kristoffer Reinbergile teine värava sööt ja tuleb siit esimene värav. Kas on see Karl Rudolf Õigus, kes saab ka lõpuks endale selle värava kirja 84. minutil ja juba värav number viis. Ja kui Velko siin unistanud on, siis see unistus aina kaugemale ikkagi minemas on. Ja sai väga hea koha pealt vaadata, kuidas see vall talle võrku saadeti, aga nüüd on see kohtumine ka lõppenud. 5-1 Santos Velko ja teise poole esimeses mängus saab siis derbi mängus sellise suure võidu Santos ja